Saya Rio baru mendapat kiriman dari JNT, dari MBC Surabaya. Saya memesan satu unit Nubia M2 RAM 4 GB, internal 64 GB. Ya, buka. Baiklah, kita mulai mengunboxing Nubia M2 versi Indonesia resmi. Wih. Waduh, keren. Packingnya keren. Packingnya keren, sangat safety. Dapat hadiah softcase juga, original Nubia. Cereng. Nubia M2. Di sini tertulis LTE Digital Mobile Phone, Android, Qualcomm 60-bit prosesor. Kalau nggak salah ini Snapdragon 625 yang sangat terkenal dengan keiritannya. Layar sudah Full HD AMOLED dengan 2,5D. Storage up sampai 200 GB. Kamera depan 16 megapiksel. Sedangkan yang di belakang Front kamera 80 wide angle. Keren. 80 derajat. 13 megapiksel dengan RGB dan monokrom. Baiklah, langsung aja kita unbox. Wow. Sengaja. Wow, layar AMOLED. Kita skip dulu. Biasa perlengkapannya buku-buku apa tuh, buku garansi, bahasanya sudah bahasa Indonesia karena Nubia sudah masuk resmi ke Indonesia. Berikut SIM injektor, IMEI, port USB-nya udah Type C, yang udah zaman now. Selanjutnya adaptor, kelihatan ada yang 3 ampere, 2 ampere, udah fast charging. Oke, kita skip dulu. Di keterangannya saya lihat dari spesifikasinya, dua nano SIM hybrid. Sebentar, daripada nanti aja lah. Coba kita hidupin Nubia M2. Wow, layarnya
AMOLED. Sebelumnya saya sudah melihat review-review dari abang-abang YouTubers di YouTube. Masih sangat minim tentang unboxing Nubia M2. Padahal keren loh. Bundinya berbalut emas. Sudah metal. Dan sudah layarnya sudah dilindungi oleh Corning Gorilla Glass 3. Sebenarnya sudah saya buka tadi melihat isinya untuk memastikan apa barang ini asli apa enggak. Oh, kita lihat di sini Nubia M2 tentang ponsel, status, baterai, IMEI, oke. Kode Nubianya NX kelihatan 551J. Oh, Nubia sudah memiliki apa namanya itu? Bukan MUI kayak di Bang Mai, tapi Nubia UI. CPU sudah 64 bit, RAM-nya 4 GB, internal 64 GB. Android masih versi Marshmallow. Nampaknya Nubia masih ketinggalan dari para kompetitor lainnya yang sudah berkejar-kejaran berlari ke OS Nougat. Kita tes kameranya, karena Nubia di sini tidak menggemborkan kameranya. Yang di depan 16 megapiksel dengan lensa Sony CMOS. Sedangkan yang di belakang dia memiliki kamera ganda. Wow. Kamera 13 RGB untuk warna, 13 megapiksel untuk monokrom. Baik, kita coba langsung kameranya. Cukup cepat shutter speednya. Bagus, banyak. Ada juga mode potret untuk ngasih blur di sekitaran layar. Wow, sorry, sudah saya finger tadi. Rekam videonya. Kamera depan masih full HD 1080p. Sedangkan kamera belakangnya sudah mendukung 4K. Wow. Dengan Snapdragon 625 sudah bisa mendukung 4K. Ada juga mode Pro yang bisa mengatur shutter speed, white balance, ISO, dan fokus.
sorry. Kamera juga memiliki berbagai fitur yang sangat dicintai oleh para fotografi yang hobi-hobi foto. Mode explore, lukisan cahaya. Ini kayaknya harus pakai tripod. Light painting, sama dengan light painting. Wow, sangat banyak fitur-fiturnya. Ada cloning, ada pembuat video lintasan, monokrom. Oke. Sekian dulu review dari saya. Sebelum kita review lebih dalam tentang Nubia M2 Makasih Bapak. yang versi resmi di Indonesia. Oke, kalau yang setuju, yang suka dengan video saya, subscribe channel di bawah ini dan komen sebanyak-banyaknya. Oke, thank you dari Rio. Makasih. Bye.